Hello, moi Atsu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Sob dunia te Jisu Krista ami khan laga pap nimite muri dia kina aji resurrection hua khushi pra manai nishina Nagaland te bi Christian sob girja te prarthana aro thanksgiving service loishe. Christians khan biswas kuria Good Friday te Jisu muri kina tin din te resurrection hua to pap aro muria para jitia laga sign ase koi kina. Etu din Isor pra eternal life aro akha promises kuri dia opor te sob Christian khan Isor ke dhanyabad aro prarthana kuri kina manaishe. Abi alag alag churches khan Easter Sunday kinika manaishe aro ki ki message dishe sabo reporter Adona logote. Easter Sunday for the whole world. Aji ami khan itu celebrate kura tu Isor muri kena tai ke dabai dia piche te tai on the third day he rose, aro tai uthia laga itu celebration laga time ekta ase. Aro ami khan he is risen koi, tai ki karne uthishe koile ami khan laga pap tu tai ami khan laga life te notun jibon dibole tai itu krus te uthi kena aji tai ami khan itu celebrate kuri ase. Resurrection tu notun hope ekta ami khan ke dishe, renewal, ami khan laga faith tu renew kuri dishe, aro ami khan ke itu everlasting life, ami khan tai ke biswas kura manu tu itia tai laga piche, tai laga dasi kura khan tu forever itia tai laga kingdom tai establish kura time te tai logote thaki jabole laga ami khan biswasi manu khan ase. To itu kile celebrate na kuribo? Khushi kotha ase. Aro itu nishina the whole world is celebrating. Itu nishina ami khan bi aji Town Baptist Church Easter celebration tu chuli kena jai ase. Aji ekta biswasi manu laga life te ami khan Prabhu Jisu ahi kena touch kura piche te tai laga morom tu kobole laga ami khan laga responsibility hoise. Itu responsibility church ke bi dishe ki ami khan tai laga susamachar tu itu prachar kuri kena pongchabole dunia te, itu ase church laga mission tu. Aro ami khan laga message aji sai kena ja time te sob manu bi Isor ke jani lua piche te ami khan laga mission tu sobse dangor tu itu he ase. Aro itu kuri thakibo lage, Isor naha tak tai ahi kena ami khan ke biswasi manu khan ke loi na ja tak tai laga susamachar tu koi thakibo lage koa laga itu challenge tu church ke hoile bi, individual hoile bi aro remind kuri di ase. Aji sobse ucha laga naam, Isor naam para Easter salam sob ke janai di ase. Easter to hoile ami khan Christian karne bishi dangor din ekta ase. Sobse dangor wala din ekta nishina ami khan etu accept kuri ase. Aro Christian face kura to hoile Easter, Isor risen kura aji din laga tate base kurine ami khan sob yate aro tai ke biswas kuri ase. Isor para tai la Father God ke kotha huni kene obey kurine Isor para etu khora para tai la cross te tai la life dia para aro muri kene aji din Easter laga din te etu rose again etu din hua para tai logot naam ekta dia, obey kura naam ekta dia tu hoile Lord, sobse ucha laga naam, dunia te naam sobse dangor wala ekta dise. Aro etu laga naam te hoile sob jiba para, dang para, aro sob knee para etu bow kurine etu confess kuribo laga ekta naam tai ke dise. Aro kon para tai logot etu confess kuribo, kon para tai la osor te jabo, aro etu hope aro faith tu etu di kene ase. Etu para ami khan new life karne, naya jivan karne, aro etu laga Easter message tu sob para huni kene aro Isor ke ami khan yad kuri bole etu ami share kuri ase. Thank you. Aji Easter Sunday tu world te Isor para dunia te ahi kena tai laga life sacrifice kuri kena ek din, dui din nimite dukh paise. Hoile bi tai tu Bhagwan ase, ama khan biswas thaka Bhagwan ase. Dunia te Bhagwan bishi ase enika likha pura manu koi. Hoile bi khali ama khan biswas thaka Jesus. Jesus is the only way and he is the only resurrected God. Itu nimite ama khan believer nimite ama khan muri jai, ama khan ek din tu gumai jai koi. Hoile bi believers khan tu mura nohoi, guma ase. Isor pra ama khan dukh nimite muri kena aro uthai nishina. Ama khan bi sob ek din tu dunia tu mangso tu muri jai. Hoile bi atma tu ama khan Isor logo uthibo. Aro ketia second coming of Jesus Christ ase, ama khan tu tai logote ama khan body tu resurrect hoi kena Isor logote thakibo nimite aji public khan ke sob Isor laga kotha janai di ase. Isor tu moikhan karne murishe aro aji din tu tai zinda utha din ase. Like, tai murishe etu karne moikhan tu life te, human life te salvation paishe. Etu karne aji tu Isor pra utha din te tai etu din celebrate kora, human ke happiness dia la, zinda utha la, etu karne moikhan bi family friends khan bi tai logote etu din celebrate kuribole aishe. So, aji celebrate kuria opor apni families nohoile bi apni nijor ke ki pratana, ki prayer kuri kena aji aishe? Like, 2020 aru 21 to lockdown hoishe, coronavirus pra world sob te kiba attack kurise, etu karne, like, moi la prayer to, like, moikhan la family ke protect kuribo dibole aro, like, moikhan ke blessing di kena to protect our family and friends.